बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। په دې ویډیو کې به تاسو شارټ سنټنسز د کوي د فلوئنٹ انګلیش د پاره. نو راځي چې زده کړو شارټ سنټنسز. ډونټ شای. ډونټ شای. ما شرمېږه. شای معنی ده شرمېږه. ډونټ سموک. Don't smoke cigarette muska. Don't cry. Ma jala. Don't cry. Majala. Don't weep. Don't weep. Majala. Don't call me. Don't call me. Mata ring موها یا ماتا رنگ مکوا یا ماتا आवाज مکوا. Don't call me. Don't drink. Don't drink. مسخه. Don't do this. Don't do this. دا کار مکوي. دا کار مکوي. Don't go. مزه. She don't know. She don't know. هغه نه پوهیږي. I don't know. I don't know. زه نه پوهیږم. She likes clothes. She likes clothes. هغه جامې خوښوي. هغه جامې خوښوي. She is a doctor. She is a doctor. هغه ډاکټره ده. I got it. I got it. زه پرې ورسېدم. I have to go. I have to go. زه به لاړ شم. زه به لاړ شم یا زوزما. I have to go. She is busy. She is busy. هغه بوخته ده یا هغه مصروفه ده. He needs money. He needs money. هغه پیسو ته اړتیا لري. یې ضرورت دی. He can drive. He can drive. هغه موټر چلولی شي یا هغه ډرایوینګ کولی شي. I can't do this. زه دا نشم کولی. I can't do this. She can learn. هغه زده کړه کولی شي. She can speak. هغه خبرې کولی شي. I can swim. I can swim. زه لامبو وهلی شم یا کولی شم. She can play. She can play. هغه لوبه کولی شي. He can run. هغه کولی شي یا منډه وهلی شي. They can learn. هغه زده کړه کولی شي. Get up. Get up. راپورته شه. Slow down. Slow down. روکېدل. Wake up. راویښ شه. Wake up. راویښ شه. Get out. د باندې ولاړ شه یا بهر وځه. Try again. بیا هڅه وکړه. کوشش وکړه. Do that. Do that. هغه وکړه. She jumped. She jumped. هغې ټوپ کړه. Come here. دلته راشه. راشه دلته. Go there. هلته لاړ شه. Over there. Over
there, هغلته. Get lost, get lost. Raksha, get now, get now, get now. اوس ترلاسه کړئ. She walked, she walked. هغه لاړه. Coming soon, زر راځي. Go abroad, بهر لاړ شه. Over cloud, په وریځ کې یا وریځه. Get something, څه ترلاسه کړئ. Come in, come in, دننه راځه. For you and me, for you and me. Dear viewers, subscribe this channel to learn more sentences with Pashto meaning. Thanks for watching.